Temi lunga wati la mo lua se fulu mane ono ama le afa minutu bete ene le tula e fa. E lewa tato mai nei le tato proklame masani o oe ma le tula fono. E pe ona masane ia so farelo ova ia so taintasi. Ia mau stato fa tala noanga ma stato filo inga. Ia ma le sunga le li isa tini ia tu ma le vau siki asu. Ile nei fu ia so fia la nganga. Ia lo ma fayo na mau stato baftanga ile nei fu ia so. Ia fa talo fa tu ia ilo sunga le li isa tini ia tu ma le vau. Ma lor so ifu ma le langi ma lor fa malo sil nei aso. Se fu mo ia se kin nei tu la o le fia. Fa fila tu fo il tato wa dis fasala la ma se fo il pe il tato tu. O me tato fasala longa nei tu la fia la fo ina lo wale tau e fa tele tu mo me nei la tato te filo I fa fila ia to na pe ia le tua. So la vasi fata fai tau langa. Tupu mai o tato tu no me se fo I tamam tina ma tua. Mo me tato fasala longa ma tato por kalame ne se fia me se tato panga masani ele na te le ngate New Zealand nei. Ia fa pe fo I tafa fia nei ke lo pe malo se fo mo. Ia manori fola wari so le fer ka kama. Ia wala. O le filia kamar ki mu man malu. Ia la. Ia la ka ko o le tau vo le ka ki sia ka felo I marka kamba. Ka lo fai ka fira ka la ka ko se eu de vai. Ia va pele ya tu so fa se man. Eu ka le felo ai so mi sia ka kamba so. O le nga tu mo o lo fa ka so. Fe ngare un kai fo ngi o sio ki fala au fa ka vai yo o sio ki fala ia o le si me fa ngi fa yo go for fa le fe senga ka di fe senga ka di ali a mi se mo fe senga ia o fu senga o le nga ia o le tau ko ke le ar swinger ka le won tan no I taimini so o fa ko le swinger ka so au kimu ko la yo ko kimu yo ko la fo o le tau le nei. O le tau e tele I whawhita auri. Me se la vai lungo o tato o wala. O le tau fu ilana nei. O I eilo le tau tai matapata pala fu le lungo o lunga na vai o la wala. Malira. O le tau lana nei e tau na si le fia tato tunu. O I le maweli si au le ingila I senge fu I le tula fongo la wala. Ia fasa. Ia maua le vafu le maliska vale ne sanga le muai. Ia o le kau fu I mamai I la tau o lo le ngate le fulu. Ia o le ngungu la le kau po yo la via I le famai. O le kau wa ngase ngasi. Moni na va tu moni va o fo to ngana tato le malu tato tu o le mele o le welfare ele nganta I tanto me tau sa o me fu fala fala o tau me fala ne te fo I wo fat kalva ia fa me fat kalva ia sorry ia mi no sorry o le skako o le kako fala au vai kai mi ngai le me ari va ko kasi fala o le ngwa kasi pusa kai me kasi fala e mu da so ai no le va ko fala au kasi like if you went on memo o le over fala au king ke king an over me va ver vu van overdose ja malo antu ja tu mon valo no sai fa ma pe fa malo sil neas tali tonu ma to I pisi la vai sul nei tu mon va uma la vai sul nei fa ma tan luanga mal ma po kara me to fa en seu man ia I winga fu I fa la lavi I lunga awala I o to I inga ia o nuu ese nei au kilani mai se la vai New Zealand ia wa ia me ni vai so tu mon va wa fu inisio Isaac o le vai solo nei ia pe fon tatu tele no le tele ni sa tatu por kalami e sau ala vai so mo na fa fitauli sau fu le vai so ma ona ia foi fa manu yanga le tele ni sa tatu tunu malila o le vai so nei fa sipisi ele o toi po mala ele se le fio tatu tunu ia ni se fa lave ma tu ia le sa tu pul vai so nei ele vala vai ele fengo le ngalu tanga le ngale mai la to lo sa ilia o la to fa tu puina tele o fa lave po ni se fo so ngatu la fono ele ngate te tonu tato ainga o te tonu a onga te tonu hola potonga ia mai se fo ia no fanga faiteli fa ila se pisiel vai so ni tanga longa la vai le ngate fa lave ia o le tau ke le o le afianga o le tato tunu pe a o I vaenga I o le tau a wati tu po ni se fa lave fa fo se ele tu pu ya so masani o le mo le fam talanga pe a tato tilo no le awala ia tato tabale o le tabale sa e tau fia ai fa ingo fia o na tu I te mia o lo mango le awala
Kai mia e kimu ai. E koe whaakua ko ele kule masi se. O i leo lo batu whaafautuanga i le tātou mitanga luenga. Ia i lātou lo i o lātou sa whaamone mole. Siaki whaamau ki ngoa le leia o le lei umale ta avale ato toa. A ele i whaonga ina. Lua ia e te taungone siaki le le ta avale ele i alu sa whai ngā malanga. Ina ia tamu whai pui e nisi o vaenga fo ia a fia e sango le mua tātou tunu. Te leo tātou whaaralawe o le niwa yaso. Mali. Ese a whaaralawe lo tupulu vai yaso ni. Sau si taimi tātana noai. Mo e fo inisi fo tanga mo la tunu. Ia, malo whapita ia tumore vau tūlanga nei lunga le awala. Mai ia nisi fo i whaaralawe whale ainga. Ia i mea le domestic violence ia lo so sawanga i ainga i lewa yaso. O lo fatu tupula ia le vaenga lo afia ia lo mfana. O le pomoni lava na ia i valava ia o ainga yunungali i. Ba o ainga yuso matu whafine. E mbese lau fo i matu mfana. O lo ia le polinga mtanga luenga o no lo wafaina pe alo mfana laiti. E leo toe po fo i malai nisi o tustusinga ilunga o penga te whailangi te mine nei. O lo ia nisi wa molia. O no o le mali ua i o alo mfana. O le polinga la mtanga luenga. E iai le avanoa, e la matia i alo mawhanau. Kusa po sia kwa mai po vuidili. Ai mai se lava i la tolo mo alo la to soifua. Mari se fulu maasi nana i lalo. O le kangaka makua e po am whainga alo. Po le atali i voile le se vaenga o le fitu le varu tau sango am whainga alo. E lo fetu la mtanga luenga am whainga alo nga po le ai. Ai o le winga la whamatalanga. I la tau ia ma whaiona la tau whaianga yoinga. E alo fia i sawanga. Ai e po lo la ia le o vaenga le sfulu masina po tau sanga nei lalo. E le i se maru si anga ma se mamana maanga i la tau tau whai te e toini so sawanga. Ai o le whautuanga la vaia. E le tatau o na tupu sawanga. So o sesi la vai tono tātou ainga ma tono tātou community po ono whangolo tātou iei. E tatau o na malu pui puia. Alo ma whanau a whapea fo i ta maamtina. E tu tono ainga mai sawanga. Malo whapitaia tūmone vau ia, tali tonu nei mataupu ia o leo le ata tal noi i le nei fu ia sfarili. Ia e winga o whangare i sawanga ia, nenga te ia o whalawalawi tupu i lunga awala. Ia o le vahasu nei tal noi i la matanga le tāpore kalame, ia o le swinga tau. O le vahasu le matu i tele la timunga. La pata ingo timunga mafa. Ia, o a fu ini whalawalawe le tūlina i lunga o tātou ala tele a tumama. E se le lama tia o le soifu i la tōlo o whangaina pasika. Po wilafi se pa whaingo fia. O no le vai teimine nei e whaia si masi se o le awala. O le te le o le a whaino i la tōlo o whio i pasika. Pe a whito ai marta avale whale po ani si lava vaenga wai lei se vaenga pui pui ai. Ala vela o kawani. O la ilufu spa. Ala vela o pasika. Ia e te le avanoe a whaina i le soifua. Ia marisau ngale mu. O lo vai e fo te mine to te le tau ele o fia tutu il matanga luenga le lo pe a fatu ina matanga luenga le lo. Te le la le vaenga ia a fia ile soifua marisau ngale mu o le atunu lau tele. Pe a whai le ustai. O la vai e fo tuanga le tatu tunu. So a whaku e leo. Tu ele le ane mo lau salama e ale kukul whamsinonga ilo le ustai. Na ile o lo sola lea. La matia le soifua to tele. Mai o vaenga e watu whawhautuanga le tātou tunu. O le si vaenga titilo i manulu o tā i le teimini ni. Nisi o whawhita au li leo tupulu teimini ni. Whai si whatu tupulu i lato toina la au le marijuana. Ia. Mai to telefo i lato o lo ua maua mtanga luenga leo leo. Leo ua molia. Ono nisi o whaato anga maluanga leo lo ko. Mana tua pe kasi lau la au. Pe lua au la au, e mo lia o le whamsinonga. Mare tū la whonu. E le o iei se vaenga o le tū la whonu whakangai oi. E ke ko inga lea la au. E le o iei fo se vaenga o le tū la whonu e whatanga i nei oi. E te whaonga i nei. Se ia vangana, wa a mai se tusi whaapitoa mai e li imata mai tai fō mai. E iei se vaenga i mawhai o na whaonga i nei oi. Pei o whaafua, pei o se fuala au. Ia le vaenga ne. Ai mana tua. E te tawana mai tusi mai e le tau ua whaapirtania prescription po le kusi fulani pepa o talabai. O loo va ia lato o tele lato o loo whaongaina. So se kaimia e maua e leo e mauti noa sa amua e mōli o i loo whaongaina o le laule o le marijuana. Po le aisa fo le utau e tele tato.
o lo vai to tele la to o lo fai tato solo te mana tu o lo i tau o lo fai tu no i fafo lo fe solo te termin nei paula val foto nga la vai tato tu e te tau na sila mo lo sa ngale mo mar sa ngale mo la tele ia ke ia le fai solo te a fai o ke lo fi solo ke ia samo o te fai singa yo inga ke kalia ko i fo le pete alu fa tu service e ono mo dia yo mana tua ta tia solo te e matanga luenga le umona la to fa ni si o nga luenga mo le tau singa o filem ia o fusu anga ko ngwa so le o fa le on mele ma o pe ka ko wa nga fu o ngi mala fusu tine la va enga le o lo fa nga ine le pinga te fa ilangi fa fusu anga lua o ka alonga i va wa o nga pe ta i wa o fa tele tu atu on malai la kapi ma tua fa mo le tau na fa tua le fana ai le ole solo mo isi ma ku le o fa ku pule bes ya o le la lo fa ia ni si o nga luenga fo ia mtanga luenga le ma onga e fo ia i fa fita ia o le si vaenga ia o vaenga fo ia tonu o farklap ia tele ia tato fa fianga lo fa ia te mire nei ia o ia ni si fusu anga lo fa ia i po o fo onga o fa tuanga le tato tunu fai fo i maselo fa ia la to o na ina fa to farklap ia fa mo a wai o no la bela ve fo la to tu la fo in si fo ia vaenga o fa tirina le tato tunu o na winga a fa ia ku lo skula ki ke ri fa fo sumar fide mo fa fo a wa fa si o va se o ngai ke o veno mo skula ki mai lungo ka ko fa skep mo ya ku lo ya wa mi no mo sa o ka ko ai skula ki fo mai la to ro fa ia va ngai le fa to bili le mtanga luenga le lo tato no mera masani pe a fa o si o le uska ia tu la fo no tato fa kala pu o le si va ngai lo vai te min nei fe lo le la to lo la veta va o no nisi o mai tu ngalo mo wele tino o la to wale nuina la to fu ala au ia o nisi o la to o le fuka ke mai fa mai ala fi fe o tabale te le io le avano ya fai na i lo soifu ma lo soifu ia mar sa ngole mo le lau tele pe e fa tamala a fai ia ni o fala au pe wa mai fu se tala mai i fa mai ma ni imita mai tai fo mai e le te taun e fe wai fa man mo le sa mo to ne usta ia vai ngai wa lo to tele la to le pumonia e ia se fa fi tau le kan ngom se kasi ari ia e moni pe la vai ngale pe te o so le fatu ia tele ia vai ngai e la matia e le soifu to tele ni se la to o la ve ma mo soifu ono ni si o fa la fa fo se it tu pu mai vai ngale ono ni si o la to lo ia tu nga fo i mai tu nga o le tino o so le faku makapungia fo ile la mana mano no winga vai se fo mai pe fa o si le fielo la mano lo malo si fo le ato to e fa fo ina i tato sa o le si vai nga lo ia vai nga fo le ko fa se te leo o tatou text leo o lo atu po email le fai mai le matanga luenga o whemalanga ingo le NCTA mo ia lau salavu le tau le ke alu lunga ap no fele kongia o lau fautuanga au tongina pe te tali ai au tauna e so ta ilmtanga luenga le lo po ilmtanga luenga le whemalanga ingo le NCTA pe mo inga ye se vai ngala fome a fai ke si la fie kere imbalanga de valia o ke poli ai o lo ia il vai ngala o tau fase o lo o mai o le si vai nga o le sa wor kusi o la wei lau sala ai sa wei ese ngumela ka vale ese tangata le o mai o la fautuanga fa so ta ia ilmtanga luenga le ilu mo la to office e mo se social mestoma se awala o tatori e awala la foto ile tusi po ole fa anga le tusi fa pe ni le NZTA ia e ia ile awala ai o telefone taimi to tele la to la to fase o foto anga la vai a fai e tele o mautino po o ile pele pe ke mo ki ngo fo ile o ale o va te o lo foto anga alu lu mo lo office o lo pe te vili fo i compagnia pe mo ia la ko ringa na fo ko kusi ia ke ma fai se tutu ngam fasa o se manga o se mali ole tatu la fo ole tulanga le o fusuanga onga tu mo va pe na sa no tele la voda mata mai matu tele fo iona e fo ile tele e fo inisio fa la ve o ma fa na usa va pe na ina a fautua i matu fautua tu i ma fautu famila tu na famila tina bala pe na famila tama o te soi fasiwi
o le se afia ngai mātou i tu la funu tu ia man tu ia vai ngol tu la funu e no afia pe a fai e tau pule fa o se manu e se tas pe ke fa o so le ska nga kai le fa o se manu e se tas a tele o taimi o tele la via taimi o ele o sila fia e mātou ia ngai o inga ka miki o fai pa wale o le vai ngane titilo ntanga lunga o taimi o ta longa alum fana la kapia sko nga i po la kapia o wa ia ile a fianga o le saunga le mu o le fana ile ve vesi o kamiki ai fio so i mela maka maka ia te ro fa ia tu fa pe ana o matu le nga ia o so matu fa fine o uncles ma aunties o alum fana po la to o fa ia o fio so ko ngol mala fa fio maka miki te le o le afianga o no mo lia o tu la fono mai ia fo i vai ngol tu la fono ai la to o lo fa ele o lo va ele le uni la kapi po le hala varkalo e ngom fai on tapu oi mai koe la koe maka ngaro o lo knowinga o la vai fautuanga por tato fautuanga masani ku ka mai ke fusi kongol malai la ia ila foli mai la to lo faia o lo fo ia fa fita ulia la va pale pe mala balon sa ia mato o ne ia fai nei tabiti arke la fusi anga kamiki ia o le fa fai ngo fia so ni mi kavale o le skamiki ki eko ia fo nei matua o lo knowinga la e umanga o ia makui ala kula fia ai malanga skai e no la me mo ale fula le pe ono mo li en tanga luenga le tu la fono pe afia inis o foi tu anga la vala i o lo pomoni se o lo fia nga luenga ma tu i le foi tu ina le fana e ha mi o le ia ai afia fa longo mai tala vo ma fana fu te minni ska imaku moni la o mola o ngai fusu ngorka ko api mar pengi ku sa pe uma pengi uma api ele mo se me an me ka dio la fusu ngai fusu i me o fusu la e fusu i dimba ia vai paula foka ko ku li male o pe mo dio tu la fon mali ma no fa tai tu mon va o lo tai i pel menta o pulne o ala mafana eu la fu ile tanto tu fa manatu tasile mal tanto tu no lo fa fonga mai ma fu mai ta por kalam o la fu ile le age le fu yalma fa no pe fa ma tu i matanga lunga le o le lo fa fu spa o la lo la va ia sumar batu sang la lo fu sumar batu sang o ele matua po o ele avita vale o lau mata fa yoi o le va ia le o fa na le fu sumar batu sang o fa fu spa mauan ka ngaluenga leo ka mikinga ning fispa ele a vere sala fana ai va ku sala yaoi sfun mal valuanga ilunga wa aviala ile sala ai o laula vai fo ilea matafa yoi ole aveka avani o lo fai tinal ai ngal fanga o lunga tu mal sumar fikosanga fai ko fispa mau leo e sala la ko ile sala ai lala fo lo sumar vatusanga sala o le aveka avani ile le fatino ina le o tute wa tatu ta o la lo i foto sanga mana tu la fono fo ia le al malo i fana o ma faina no fona ila to na o la to fale o sfu mal va so mal fato sanga anga idunga e ia se fa la veni na tupu ile pe ma san se me tuni lenga mu se fale sfu mal fito sanga malalo i fole na tono fale o le winga o le mafanga o ta o le vai ngale matu o ka ko ke kuli fa pe sumar fa ku sanga ku lo fale le hai fa mai le tu la fono sumar fa to sanga pe a faile o lo i se to mai ma o lava le mala male lo o alum fa na ni la ko ke va ai la tu lava ia po nisio la tu so mutu fa fine o le fa tu wanga i matu fa bon mole ele tau pentu tamiti i tono la to la polo o to mota te le o le vaenga ia afi e lo lato soifu pe nga mu fa afta i de fale le na mu le ia afi e soifu ai fika la o ia ile mo ole male la i to sanga le fa na ule le nga mu fa ai mu fo la sumar fa ke le yo se afi nga yo no o ia pe ali matala sumar fa to sanga le ai me se le pe afa i nisi e la i ti fo la to lo no nga matu fa mon mole ai mo sa ngole mo alum fana o ku na ko fale ai aveni si no fanga lo yo tato ai e tu i fana mali le punto to mening le tanto weekend tu mon tanto no telefone tanto fuanga via o tafau na neia o le fu e maka o le si o le so fu tonga mal tanto tu
Ya, ke vai ku fu ile ke e ngo pisi ka ko tau le po ngang. Oh. Fesipisi. Isaac, o sa o fare ri me. Mana tua. Ele o fai atu le tanga luenga le Samoa. E. Au ko ka fau tu lo. Ne ai. O lau na ya tau. O lo ke ka fau. Pa wa le o fau tanga luenga le. Aua e te whaia ni se sori ngā tū lafono, e ke onga mo e ka kōsela. Paenga mo na lua. Aua e te whaia ni se sori ngā tū lafono e ono a whaina i se tas. Malama ki ai moro o ila masango le mo, paenga mo mua. A whailo e sila fia ua whaisi o whaasua ava. O le whautuanga lava i mtanga lu. Lavalanga, kai hori siaso. E ke fiu e ingu pia na kungungi. Monino. E uma fasanga i fulu pia ingo. Nga e mo se ai lea. Pe ke wo so yo vai yo ngungu. Vai nga fa pe be vesi e male ainga. Olona wingala. Faiola e sa ni te tafao i le ne weekend. O le fautuanga masani lava i mtanga luenga. Siaki mo mua po kei oe. Ia, lelei. Wa i se tangata e le tau mawhaava tūti o whaatase wa ia o tau marito au ta whau. Ono nisi o vaenga lo pole ni tanga lunga. Te lei o le avanoa o no la matia i le saunga le mu mal soifua. Nanga i ni se awami o vale kurulu tuma la fili i le ngana o whaungai. Ke uongo whakongi se whala au ona i tonu o tātou avamalosi. Mali. O tātou vainu fo. No na winga. Au e onga. Tau nei se tasi e le tau mawhaava e wa aia le tau au tā whau. Ma whelua i ka avali. A whelua e tau mawhaina la malosi. Au e ke whelua i ka ko ka avali. Mali. Te le o le vaenga. O ke le pole ke le sala e wakia ki oi. Wahe ma whauna tongi. Ai ala vea se ta avane malama tia e se soifua ma mau o le soifua. Ono o lo whatamala. Ki le la le a whainga ma le a whianga i ono i atu. O lona winga a whaiola e tau mawhaina la malosi. Po eska ko taxi. Vai ska ko upa peia o fese upa tia ia. Ia, o upa. Ia sa. Ala upa eats. Ia ia de o kira a. Whaonga vaenga ia. Mo lo saunga le mu. Wa aisi si mo lia o tau. Ke koe mama koe piki o ko. Hai am pēna kau ma whaavare whare. Ola vasi au wha. Ia. Po si au rua, wala valanga. Ua le wha pusa. Ia. Wa rua me mau ai. O le kuri o i whawhoro lomo kua e mo whako whaskepe. O le mor whakama. Man mor whakama. E le leila whakama, e langa whaskepe. Po leo mai whanum tanga luenga leo. A mako e wha mo, o le whanuma i po. Mana tua wa iai vaenga o le tū la fono. E whaatino a ile i ngā luenga tanga luenga leo. Vaenga mo mua, a mau o tanga luenga leo, whaisho o ngā kine. Ali ai se silo fale va ia oi. O le fale mai lai abe e fa mo e masiaki fa mo tino ai lo sanga le mo. Ale ai. A fai o e fa tupuina se sori ngā tū la fon. Ke le la lava ngoe me ke mo e kongur ka ko ho chao se ke anu o nga. Ia o le si va inga fa mon mon. A fe ke si la fie de so lai sing soli. Ke fe ro ka kavati. Monilo. Malo lo le fade. A fe ke si la fie o le learners po le restricted lo lai sing la ye. E umar malo si lo lai sing se fudu le po. Ai lo ka silva vea. Ono no vinga. Se fulu lo le po wa ka un faisa malo longa. Awa a mau an tanga lo ngalo. E fasila kana la usa. Ai lo kam fa pe. Be restricted. Ele ma wo le kolu va vea. Ai ma wo le savari fare kadide. No vinga. Va ai se tasi o ye se la sene ato o se full license. E fel wa ye tatu tavali. Ai le unga. A fake ngai ki sa mo le se Samoa. Lai okay. Ai ali liu lo lai sengi New Zealand. Fa mo mo. E ni fengi ke felwa ile punga o po le afo pe ali ai se tas o ye ile lai sene a to po le full lai sengi. Ye o ka faluk feo. O le wata ta doli ile lai sen. O le pisili nei o le o se tai fai tai tai o le wa malanga mai se tama mai sa mo ni New Zealand. Le liu lana lai sene Samoa i le lai sene New Zealand to failana alwatu la ia le tama lon nima vatu lana failana lai sene maua lai sene learners lana alu tau fia leo o leo i fali liu ina le tosi se tolu masina talo na ia lai sene antol tama lon ni ai wo level na ia lai sene Samoa wo over mai tolu tau sanga pe 5 tau sanga talu nei lai sene Samoa. A le fa toa le liu lana lai sene New Zealand.
e maua pele e la vea pele si tamale tu la fono pe a fai i le laisini a mo fo le kula fongi e te tau ona over mane lua tausanga e umi laisini a tu o le winga lo fisili kusa e sauli ia kausanga a laisingi sa mo fo popo mo kausanga a laisingi isi pe mo le tu la fono mana ia fisili o le kai mea li liu e lo laisini sa mo me laisingi sa mo i le fulu laisingi New Zealand mo le whaatino ina vaenga tona mana mia o le kai mea ia te o le laisini New Zealand e le kuninga lua kausanga na ui e lo fulu laisingi na ui la tau lava ia lo whaia mea kako laisingi New Zealand e ia ile ia inga le mele mana ia whaia si malo so kako laisingi sa mo pe a whaadili a whaia te sau malo laisini sa moa ele di liu e laisingi New Zealand a saulo wa tali i le learner license po laisingi mo a ver ka wala en kingo foi ele ka uli vaenga le mana tua o le vaenga le fatu a fai ala ma fatino ina vaenga pe a fai o lo laisingi o le laisini New Zealand ele ma fainga alu lo wakari e learner license a ingo foi au ka fa o le laisini New Zealand o i Samoa le ai e te tau hona fa le liu mo lo laisini Samoa i le full laisini New Zealand ona mawhaile on tupu vaenga. Ono na winga. Sau e ngai sau molo lai senge mai Samoa ngai li whaan liwa. I lalo i fōle sfulu masina talo nei New Zealand. Sau e aver kau kawani. Se fele mon whana. Al mana i al vaenga le tanu sisi le tato tunu. Ai le wha peolo sau molo lai senge Samoa. Ai sau le manga ave lo wakari i kawani di hai. Fatu am whaila man applied vaenga le pe a feolo lai senge New Zealand. Mon whani liu. Ai e se la le tau. Whaiwa e sau mai Samoa. Ka mai Samoa lo lai sene Samoa e ma fai ona e fa ngaina ai lo sulu masinga wa ka lunga li ai lo sulu ka usanga sulu ka o longa winga e te tau ona a mata sau fufuanga pe a fai ke sila fia woi ko lu masinga expire lo lai sene Samoa le New Zealand wa te tau lo lana e fai se fufuanga fu le ina ia li liu lo lai sene Samoa i le laisini New Zealand. Le lei malo fa vitaia tu mo fa. Lo ngara le mo le kwa ko ka usanga ka runga i lo laisini a ko. A lo ngara o a bauara a tinga tu ole le ta avale so to finela titile le lena. A mau le ave to finela titile. Ele mo li tu la fono. Le oki. Io man tu lo laisini le convert laisini a ai ya tia ula vai. E ke kang fa mo kingo o le lo le luna ave ave ai le o le fa mo ngi le luna le kango ska so ave ka ka van no winga o polisi ko e pa o ka van e te tau o na la fo tuanga i matu mai la to fo i matu ta to ai e te tau ona fa ina ya o ngala i fo i alfana mali ai le kango fo o vai nga ye pito silina na tau mo sa ngale mu o ta to tu ye pe fo na fa tu te mo solo a fai ki si da fia e so lai senge o ke kango ka vali a fai o le na ma le senge no lua e ai taimi fa tu la fa ina mai le se fulu le po si o ile lima va via a fai lo e fulu lai senge pulo e mala wala ai am you fa le o ke o le si va nga manule ta titala no i fa kala pulo ka mi la ki se mai a fai ki si le fio e fa suava o ke fa ku pu visito no ta fa kala mali o fu te fatu be vesi e so o lava se no fanga e pe a fai o wala tau mafafa o le au ngā leo ko wo manisi e le tau mafafa e ma fai ona lato fai se fai unga le leimo oi pe ai lo o fesi o walanga o tele lato wa afia i nisi fo o sawanga wa o nga o singa pia sa kauli kaukala nga kolu al fafanga makanga ngulu kanga kalwa famelo makalalis fan kumu ni o lo tupu va ngale mali o lo tupu va pe o va ngale o ta o ono to tele ni sho la to o ina o ye ni sho manu anga tunga onila ona o le faswa ava ai kam foi fa kupu le vis mo mo le lava le mal ma kiri ki lo ma fofa o ngole ua fai si fa le ono lo lua o le ato tolu malo si fa le tino te fa tino ini si o beve si vo i o nga ua fai a si o nga tolu
e ngalu ma ia o isi men tupu pe a fai o palu o ai mun ia ne e mana mana ia e lua me ia o le ngalo ia o le men kupu ia mo lo wala i fonga ke fani ma mo ia o no tupu vai ka le o na winga fa mon mole a fai la ta mo faina le malos ta o mafa ma le fua ta mafa ma sa ngole mu e ke lo wa makanga ma wanga ia ngu me la voi ka ngale fani Kai hau fwori siasu. Kai hau fwori siasu. Ai leo ni mawar ko kongi ngai umangir ko kongi leo o leo whale o fefe waru le se kupi. Po le moe le au wala onga o whesi o vole ona. O lo nau inga sa mo whamon mo. O whatatou whautua ngā manisio vanga o lo o vatu tatou polkalami. E le ngata mo lo saunga le mo. Au saunga le mo lo tila. Lei malo whawhitai tumona vau. A whai o nai te mai mua mai lunga le tanto Facebook Live, ma le tanto YouTube Live, volo o iai le numera a le sunga le isi sa tini. Ia i lunga le tanto Facebook Live, a le itu ua le tonu ngai le tanto porklame a tumona vau. La whai tui nai lau tu, a whai sau nuanga muli. Ia ele whai tonu ngai le tanto porklame nei a whiawhi mula tumona vau. Mana tua tātou numera masani, tasi. Pe a whai lea o iei se whaarula whaafo se ilo o tupu le teimile nei. La matia ele saunga le mu, la matia ele soifua. Ia mwhaalanga ina i mea tō tino. O le tasi o lima o le numera lea sa mo pe a whai te mana o lipu tina ni se vainga le mtanga luenga. Ai le o se whaarula whaafo se. Mane olo tasi o valu whaiva. E mau ele sosani mo ele ngata i laua ia te tau e wha mamala maina. Ia, me se fo inisi vai ngā o le tūla whono. Ale ne weekend lewa ia tu e whai silo lau wā o le tau. A ma whai ona kolo se ka whaunga se ia whai le vai asa whau. Bana ia, fuafua le sango le mua tātou tunu. Ai a whai o la sa uni pe se whai ngā malanga pe la o atu whai whawhatu au kilani. Wha mautino le lei tātou ta avalelo atu tole le lei. Ai wha le fuspa o alam whana mo la tunu fua me se fo ia le tātou. Inga lava lau malo lunga. Ai le i malanga e se atu matono au kilani. Ia wha mautino au kero misa malum kuam porko inga ale alu ka vali. Au funi wha ngaina tātou te funi whea viai. Awani tātou whaonga ina i le awa malo si whamolmoli. O le whautuanga la via tātou tunu whamolmoli. Ia lava lo malo si ato tue le ngata i lo mawhawhau. O la le tino. O whaatino ina ia whawhauina lo sa i lungo tātou awala. Ia o e whamalu rato tātou tunu. Pea whai o i se vaenga o asasi ele tō o na tātou porkalavi. Pola o wanga fo ia so masani. O lo ini se tātou tunu o lo walau mai. Koe whaafo ia kwa ala wala nei te ue wala o mai olo i nisi fontanga fu ko whaisi pisi i ona le tarina lea ai koe fo ia kwa se mang au e ke ai me ai whasa inga ia whamoni atu lea tua tātou tunu ma o se weekend fia ma se weekend manuia le lofo le tua ia mana tua fo ia ai eisni vaenga olo mana miele sosani mai tātou numera mo e sosani mo e sama whamuni ele tua e lau suma aise kwa pe fo ila inga le weekend e tātou topo le ole lufo le tua le vai aso fau ka kuku e whelo e mor ke mingi alu sa alfare pēma soifu me ima ni sama soifu i a whawhetai te lela wa tumana whau ia mo le whawanoina lau taimi aune ngalo numera olo a tasi va tasi o valu whaiva olo a tasi va tasi o valu whaiva ia Samuela tinu pele ia manatua fo e fo i teime pisi ele sunga leli sa tini e fo i teime le avanoi ia te tono le fsosoani lava le sunga tumana vau ia ile malu tatu tunu lau tu atu ila la numera